Citroen on üks väheseid autotootjaid. Vaid mõned aastad tagasi võis Citroeni pidada Peugeot kõrval vaeslapseks, kelle tootevalikus peamiselt tarbesõidukid ja vaid paar sõiduautot. Tänaseks on aga Citroen tulemas pilti tagasi erinevate huvitavate autodega. Huvitav, ma mõtlen disaini mõttes huvitav. Nii nagu vanemad Citroenid olid disaini mõttes huvitavad. Ja tegelikult selle uue disainipõlvkonnaga on Citroen asunud mitut erinevat autot kombineerima kokku, et siis saada selline teistsugusem välimus. Täpsemalt selle auto ninaosa kuni tegelikult B-piilarini ja kaasa arvatud tagumised uksed on täpselt üks ühele Citroen C4-ga. Aga kõik, mis siit tagant osast edasi tuleb, on unikaalne C4X-ile. Näiteks see langev katusejoon, mis on siis niinimetatud fastback välimusega. Vähemalt tootja nimetab seda niimoodi. Aga tagaosa on tegelikult sedaanil ja siis on natukene vürtsi lisatud veel nende mustade tiivakaarte ja spoileriringiga, mis siis jätab natukene selliste linnadžiibi ilmet. Lisaks on see autoga pikem kui tavaline C4 ja kokkuvõtvalt, kui selline disainivirvar ei ole huvitav, mis siis üldse on huvitav? Selle auto pagasiruumi luuki ei ole just kõige mugavam avada ja eriti just talvel, sest siis on garanteeritud, et sõrmed on määrdunud. Pagasiruumi mahuks märgitakse 510 liitrit. Siin on olemas ka allaklapitavad seljatoed ja suusaluuke, aga kui sa tahad siia suurde pagasiruumi midagi tõsta, näiteks kas või lapsevankrite, siis see võib olla keeruline ülesanne, kuna laadimisava on üsna väike. Jõuallikate valik on viimastele Citroenidele omane, ehk rahulikud 3-silindrilised bensiinimootorid, täiselektrilised mudelid ja siin olev diiselmootoriga isend. Mootoriruumis tiksub 4-silindriline 1,5-liitrine diiselmootor, mis arendab 96 kilovatti ja 300 newtonmeetrit. Käigukastiks on 8-käiguline klassikaline automaatkast ja veoskeemiks on alati esivedu. C4X-i sõiduomadusi saab kirjeldada 2 sõnaga: mugav ja rahulik. Täpselt sellisena see auto käitubki. Vedrustus on peaaegu alati hästi pehme ja väga raske on seda vedrustust oma mugavustsoonist välja ajada. Ehk vahet ei ole, kas sa sõidad kruusatee peal, sõidad sa aukliku tee peal või sõidad sa asfalti peal. Alati on see mugav ja kohati isegi meenutab natukene selliste Rolls-Royce'iliku pehmuste. Kerekaldumised on muidugi märgatavalt suured. Kui sa kurvi lähed, siis kohati tekib tunne, et nüüd see justkui läheb ümber, aga see auto ei ole ka tegelikult mõeldud selle jaoks, et sa nüüd kiiresti sõidad. See auto on mõeldud selle jaoks, et sa sõidad hästi rahulikult ja kulged rahulikult. Ja seda näitab ka selle auto 0-100 kiirendus, mis on umbes 10 sekundit. Ka selle auto roolisüsteem ja piduripedaal on häälestatud rahulikuks. Ehk siis see rool on hästi kerge, et sul oleks mugav kuskil linna vahel manööverdada. Piduripedaal on hästi pehme ja pidurdab selle auto hoogu hästi rahulikult maha. Ja samuti on ka see 8-käiguline klassikaline automaatkast sellise rahuliku iseloomuga. Ehk siis käiguvahetused on kohati natukene venitavad ja hästi sujuvad ja rahulikud. Selle auto tagaistmele sisenemine ei ole just kõige mugavam ja siit välja saada ei ole ka samuti kõige mugavam, kuna see ukse ava on suhteliselt väike ja teiseks on see lävepakk üsna massiivne. Õnneks on muidugi see hea, et uksed varjavad küljekarbid ära, seega saad puhta säärega siit autost välja. Ja iseenesest, kui sa siia autosse juba pääsenud oled, siis tegelikult on sul väga mugav siin olla. Istme seljatugi on pehme, istme põhi on suur pehme ja see on kaetud mäluvahuga. Ehk siis sa istud hästi mugavas ja pehmes istmes. Jah, siin on hästi palju plastmassi, mis on kõva, aga samas see ei häiri sind, kuna see muster on suhteliselt viisakas. Lisaks on olemas siin 2 USB-pesa, 2 Isofixi kinnitust, käetugi on olemas ja käetoe sees on ka telefoni jaoks laegas ja 2 topsihoidjat, aga need on jällegi täpselt niimoodi paigutatud, et kui sul on topsid siin käetoe sees, siis ei ole seda käetuge kõige mugavam kasutada. Ka juhi kohalt väljudes pead sa oma jalga üsna palju tõstma, kuna see lävepakk on üsna kõrge ja massiivne, aga sa harjud sellega ära. Juhi koht näeb tegelikult välja üks ühele C4-ga ja see on hästi selline loogiline ja lihtne.
jah, plasti on palju, aga samas jällegi kõik näeb viisakas ja lihtne välja. Multimeediakeskus omab kõiki tänapäevaseid ühendusi, aga selle kasutamine vajab harjumist, kuna selle menüü ülesehitus on pisut segane. Näidikute paneel on ka digitaalne, aga see on hästi minimalistlik. Üldiselt näidatakse sinu hetkelist kiirust. Ka klaasile projitseeritav, õigemini plastitükile projitseeritav infopaneel on ka olemas, aga see jätab hästi odava ilme. Küll mulle meeldib, et selles autos on hästi palju erinevaid laekaid, mis on ka samas sellised mugavad, funktsionaalsed ja praktilised. Näiteks siin üleval on telefonihoidik, siin on all veel üks laegas ja kui ma selle katte üles tõstan, siis selle all on veel üks laegas, siis siit armatuurlaua sees tuleb selline sahtel välja, kuhu sisse saad tegelikult panna tahvelarvuti koos spetsiaalse hoidikuga ja siin armatuurlaua sees on tegelikult spetsiaalne hoidik kohe selle jaoks ka olemas, et sa saad tahvelarvuti siia ette panna ja näiteks mõni teismeline saab kõrvalistmel sõita. Ja usu mind, see sõit saab olema eriti mõnus, kuna temal on hästi palju tegevust. Ka kindalaegas on suur ja praktiline, 2 topsihoidjad, käetugi olemas, reguleeritava kattega. Seega tunned ennast siin vägagi mugavalt. Ka istmed on tegelikult hästi mugavad, pehmed, suured, laiad. Küll jah, ei ole siin väga palju külgtuge ja kurvides kukud sa sellest istmest välja, aga pikemal sõidul on hästi mõnus selle autoga kulgeda. Iseenesest on see auto suhteliselt vaikne. Rehvimüra on vähe kuulda, tuulemüra samuti, aga see diiselmootor on ikkagi kohati lärmakas ja seda just eriti kiirendades. Väljavaade on oodatust parem, A-piilarid on hästi peenikesed, need ei tekita pimenurkasid, peeglid on niivõrd alla tõstetud, et nende taha ka ei teki pimenurkasid ja oodatust parem on nähtavus ka keskpeeglist. Olgugi, et selle auto katusejoon on langev, on tegelikult tagant aknast vägagi hea väljavaade. Ka kütusekulu on sellel autol väike. Tootja ütleb 4,9 liitrit 100 ja mina sain oma tavapärasel ringil 5,2 liitrit 100. Ja samas ei ole tegelikult see autoga väga kallis, arvestades tänapäevaseid autohindasid. Baashinnaks märgitakse 22 000 eurot ja selline kõikide lisadega diiselmootoriga auto maksab 33 000 eurot. Citroen C4X on mugav, ökonoomne, soodne, moodsa olemisega praktiline linnajiip.